El alcalde de Fuenlabrada, Manuel Robles, fue investido el pasado sábado por tercera vez como regidor de la localidad para los 4 próximos años, gracias al acuerdo de gobierno alcanzado con Izquierda Unida solo un día antes de la sesión de investidura. En una abarrotada entrada del ayuntamiento y ante la presencia del secretario general del Partido Socialista de Madrid, Tomás Gómez, del regidor de Parla, José María Fraile, y del exalcalde de Leganés, Rafael Gómez Montoya, entre otros, Robles recibió el bastón de mando que le acredita como primer edil de la corporación para la nueva legislatura. Constituir la mesa de edad por el concejal de mayor edad, menor de edad, y yo como secretaria de la mesa. El concejal electo, José Santiago Sánchez Luque. Va a prestar juramento de su cargo. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Santísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Don Alberto Pérez Boix. ¿Jura su cargo? Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejalía del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Cedo la palabra al presidente de esta mesa, el señor José Santiago Sánchez Luca. Vecinos y vecinos, buenas tardes, amigas y amigos, bienvenidos todos. A continuación vamos a proceder a llamar a los concejales y concejalas electos para que juren o prometan su cargo de concejal. En primer lugar, por parte del Partido Socialista Obrero Español, don Manuel Robles Delgado. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Francisco Javier Ayala Ortega. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Carmen Bonilla Martín. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Isidoro Ortega López. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Isabel María Barriento Burillo. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Adrián Pedro Carlos Marín Díez. Por
Prometo con mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Raquel López Rodríguez. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. José Borrá Hernández. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Silvia Boabén Vallejo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Santiago Torre García. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Francisco Manuel Paloma González. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Por Izquierda Unida, Teresa Fernández González. Fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Óscar Valero Romero. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe de Estado, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Margarita Barrio Rengifo. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al jefe del Estado y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Por el Partido Popular, Manuel Cristóbal Molina Muñoz. Juro cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. María de los Ángeles Martínez Jiménez. Cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del Excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado.
Barquero. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. María del Carmen Gamón Laliana. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Inmaculada Concepción Navarro Escolar. Las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y hacer guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Alberto Pérez Boy. Morón Blanco. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala en el excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Marta Morón Blanco. María Camisón Ojalvo. Juro cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejala del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Bernardo Jesús Pérez Barrio. Juro cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Por Unión, Progreso y Democracia, Francisco Julián Conesa, 9. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del excelentísimo Ayuntamiento de Fuenlabrada, con lealtad al Rey y guardar